Myszka, pokaż literki, jakie masz. To dziadzio. Masz dwie dy jak dziadzio? Pokaż. This one. Bardzo This ładnie. one. Bardzo ładnie. A gdzie masz babcię? No to poszukaj. Pokaż babcię. Jest babcia, bardzo ładnie. A gdzie jest Janek? Znajdź Janka. Tej papa. Dwie babcie, pokaż. Bardzo ładnie. Tej papo. Dwie babcie. A gdzie jest Janek? Tej papuś. Can I eat? Chcesz zjeść babcię? No to zjedz. A teraz poszukaj Janka. Can I eat? Dobrze, proszę, zjedz Janka, tylko znajdź najpierw. Gdzie jest Janek? Da. Pokaż. Bardzo ładnie, to jest J jak Janek. Can I eat? A gdzie jest Gumek? Gdzie jest Gumek? There is. Pokaż. There is. Mego, tego mek. Mamy dwa gumki, tak. Dwa G jak Gumek. Tak. Tak. Shall I put there? Dobrze, daj tam literki. A pokaż, gdzie jest W jak Welly. Gdzie jest Welly? Don't know. No to szukaj. There is. Bardzo ładnie. A gdzie jest My jak Mija? Don't know. No to szukaj. There is. Nie, to nie jest Mija. Kafazła. Nie. To jest ta fadzła, bardzo ładnie. A gdzie jest My jak Mija? I don't know. No to szukaj. Another tata. Masz jeszcze jednego tatę? A szukaj My jak Mija i jak mama? No to szukaj. Day. Bardzo ładnie. A masz Ny jak Nathan? Nope.